Libre ko rin sa... You. Happy birthday. Mana? Smile, kudak na. Hi, Mama Sar. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bye. What's up, Mama Sar? Happy birthday. I love you. Doing all the Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello Mama Sar, happy birthday. Sorry kayo dili mi makauli diha karon tungod sa atong sitwasyon karon, pero bisan pa man hinaut nga nag-enjoy gyapon ka karon sa imong adlong natawhan uban ang atong mga kaparentihan diha sa Kantigib sa Danggay. Og I wish nga tagaan pa ka ni Lord ug daghan kayo nga birthday, makauban pa ka namo sa dugay nga panahon, ug good health always ma. Ya pag-amping da per mi ma. Unya love kayo ka namo ma. Happy birthday ma. Love you. Happy birthday. I wish you all the happiness and this day for the many years to come. Love you and God bless. Hey Mama Sar, happy birthday. Happy 75 birthday. May tagdagan pang birthday mo buot sa imong kinabuhi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama Sar. May God bless you. Love you. Hi ma, happy birthday. Di mi ka uli kay COVID. Di mi ka uli kay COVID. Pero happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mama Sar. Sorry di mi ka uli kay tuod na ng COVID. Happy birthday ma. We love you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 마마. Stay 축하합니다. Happy 75th birthday, Mama Sar. Stay safe and God bless. Hoping to see you soon. Birthday to you. Happy birthday to you. Ma, happy birthday, ma. Hinaot ko, malipayon ka sa imong ika-75th birthday. I wish nga hatagan ka kanunay sa mayong panglawas. Hatagan ka kadaghang katuigan nga atong i-celebrate ang imuhang birthday. Bisan tuon wala mi, layo min tulo. Pero, sige lang. Kay, ang importante, nata sa mayong panglawas. Natagdag grasya sa Ginoo. O, so, dili man mi pwede mo kauli. Ngayon na may virus. So, kung wala pa lang ng virus, naaunta ko diha karon kay gusto jud ko muuli kay gimingaw na ko diha sa tua. O hinaot ko nga nalipay ka sa imong birthday. O anaaran mi kanunay sa imuha, mo support mi kanunay sa imuha, gimingaw na ko nimo ma. Nya tagay kog lechon ha. Ug ani lang magpupunsay lami. Og happy birthday sa taman ng magpista man po diha pero dili man pwede mag-celebrate og pista kay may virus na ako'y penalty og magpista mo. So, happy fiesta, happy birthday, enjoy mo diha. I love you mama. I wish you happy birthday. Happy birthday to you. Chuk chuk chuk. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Idod may wajoy makauli na mo, pero sagdi lang kay nabitaw ko duha ka representative diha. Happy birthday. Mara. Ma,
Happy birthday. Di naman mo manapit ron. Ija-ija ako. Ano doon? Happy birthday diha ma. Pila na edad sa pila edad man? 57. 57. Tanong mo ba ay? Kita pag Amerikano. Happy birthday diha ma. Happy birthday, ma. Inaot din sa imuang taas man. Panahon din sa kalibutan. Good health. Stay at home. Di ulaan. Di bulag. Di manukos. Kay makibaw, manukos na po ng pohon. Ini ka pizza 5, manukos na po. Pizza size luoy. O dami itong sunon. Pizza city pohon, manukos po. Mo lagi itutog litson ito kada adlaw. Buwa diha. Lipaton naman tayo niyo. Lipat-lipat Di ba dahil busy ang mga bahin? Litson. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.